Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Marcor 11 tarík, 2025. Miyo TV-r torfóttu añí onorar bái Solmon. Miyo TV-t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Hotá hoilé óin zolibó. Yaba thébletor bebsá gorí kissú thiañ átot ailé nizor koumor maiyafuaindóre borbad gorá cúru goré. Iín Ruáingar bútor rosóm boni giyé goi. E Ruáingar gairot hoçé giyé goi. Aziya hotá hoiyúm de yían óilde uggúa moloi manúic, zibáye yaba thébletor ham goré. Ar túra foicá thiañ ói giyé de híin loiyóre maiyafuaindóre borbad goré. Endilla kissú mamela hátot aiccé. Ei mamela iín fura koum thíyai zani fare fán zahér gorí diya zadde. Manúic ibár nam óilde Abu Siddik, Kem 80, Blok B, háin lomborot táke. Ei moloi Abu Siddik ibáye uggúa maiyafua loiyóre WhatsApp or zoriya hotábattí hoór. Ei maiyafua uáre hondilla bóki zóki goríyóre tar foikká hoibállai ar thiañr laloc diyóre tar foikká aníballai kucíc gorér. Ó báiyain, tar hotágin fúniso. Ibá ki moloi náki moloi namor kolonko? Añár boyosor mazé tuñí arekkán hotá hoiyó de, ítarattú thiañ asé ze mone hoó gorí fare, añárar bútore hottún yián hoiyé diya. Yián zodi tuáñttú mone hoóriya, añár zodi na biccác lage, Cox Bazar ekkán dhoóñr mosjid asé, buijjó né? Tuñí sinilé sinit faro, Bodur Bogan hoó de yián eri. Tuñí endú zaiba, añíyo zaiyum, duní zone ere zai cófot gorí faijjum. Héille honó tuáñre hóti dóinna goríbar fótot no diya. Buzí faijjó né? Tuáñre ar ki hoitam? Eddur muk buzí no na. E ki kam mo bob maiyafuain nai asé, zeén mone hoó gorí fare, kintu gorór bútore no. Bos ekkán adot dóiya ariya. Tare saité gom lage, tare dekíte gom lage, ese mese eriya, buzí faro to tuñí. Fúnne de, iín óilde moloi Abu Siddik hoó de ítar awaz. E moloi íte rifúzir kemóttun uggúa maiyafuaré zenar dawat der. Zena goríballai bírar. Maiyafua híbaye biccác nogorér ar Haccó Bazaror Bodor Mukam mosídot zaiyóre biccác diballai hoór. Aró hoódde ki buli hoilé, rifúzir kemór mazé becá-becí maiyafuain nai goitté sailé bout kiyólla gorí fare. Toré ador lage de hotálla bóli mui toré soómot de, endilla gorí hotá hoór. Sticker hodún diyat táile óibo né, uggúa dehá gorí dola ói, hotábattá hoói, Romzan aizar kidde. E moloi Abu Siddik íte Romzan nuaite hórafi ham goríballai sóit gorédde. Las maiyafuaré bíraite bíraite tattú gorá foredde héen gorí félaiyé. Maiyafuaré thiañr laloc diyóre e burai hammán goijjé. E maiyafuaye bikac nombor diyé thiañ diballai. Assalamu alaikum, keén asó? Bála asó né? Ki gorór? Há, bikac simor nombor dite hoilé nombor diyum niya. Ibá Nogod simor nombor, Nogod sim ibá. Tuñí dite hoilé diyum niya. Raitor etbor hórafi ham goríyóre e moloi Abu Siddik íte gúm giyé goi. Yárfore tar awazzán fúno. Walaikum assalam wa rahmatullah. Gúmottu uiththí niyóle, añí fériyóre hotá hoiyí bóli. Raitor etbor ki goijjé no goré yían e maiyafuar awaz fúniyóre onorá buzít faribá. Gúm, 1ta baze hán, añí ki ar gúm. Ó, añí to agagura ni, incállah, ar hán bisai giya agagura. Yar tu, ar hán zarbe. Hán agagura beci. Oro, tenga oro, oro, oro. Ore ar joldi gori do. E moloi Abu Siddik bonnacite zeén zeén hoiyé, héen zette gorí no fare, íte córmindat furi giyé goi, én hoódde. Boiyes yían onorá fúno. Añár gúm añí háñcir de raittá. Añí raittá nai de 4ta, 3:50 loi tui. Añí ki óilde, añáttu ki mamela? Nize nize to corom ói zar goi. Tottú nize nai. Nize no faro. Ar tuñí ki hoódde? Yárforeó tattú azzú no moredde. Maiyafuaré thiañr laloc diyóre, íbar córom zagare bídiyo goráiyore magedde héndilla. Awasó onorá ekka fúno. Thiañ diyum hoiyé de yián hotá no na. Hétobbar ké hoó foré. Toré ki dito hoiyé ín dese na. Tor gán cúndor gorí bidhibi gorí diti. Hoór Foksabad saiyum de hín lajja sali bec kom, ar zaáñttu mone hoó, saitó mone hoó, cúndor gorí bidhibi gorí diti. E onorá fúinno de endilla, refugee kemfor mazé WY tablet biyari ókkol, dalal ókkole Rohingyar maiyafuaindor uore hórafi ham ókkol gorédde. Ehón zedún abas fúinno, hún bekkúlun Moloi Abu Sidik hoóde hítar abas. E Rohingyar maiyafua ibáre zenar dawot dedde, e Moloi Abu Sidik hoóde íte. Yar baade ítattún ziín gorá foré, íin gorí félaiyé de héndilla ó, e boyes iínor dára zahér óigiyoi. Endilla boyes aró becá-becí asé. Fúinte muckil ói zaibou de hótallai hom gorí diya giyé de. E Moloi Abu Sidik ite só aró ziín niki tablet biyari asé iíne, yiántu kemp 8 mazé fitna goráiye de, fosad goráiye de, e manúic iíne. Endilla óile e manúic iínor mansikta hondilla háraf de, hondilla bura de híyan onorá buzít faribá. E refugee kemot aiyóre, Moloir cókol loi, Moloir surot loiyóre, Moloir nam diyóre, hoto dhoilla gondagiri ókkol gorí félaiyé, hoto dhoilla dándabazi ókkol gorí félaiyé. Iín zodi ce sukáñçai sailé, buzé de hítarattún niyác boni zagói. Rohingyar bútor Moloi asé de íin honó bekkílin hóraf de noó. Lekin kissú kissú hóraf asé de híinor duara guñça cómaz nise lami giyé goi. Ar hókkani alem ól asé de hítarar uore hala dak lager. Tóllai bóli, Rohingyar cómazot asé de hókkani alem adde batel alem, iínoré forók gorí Rohingyattu solon sai. Ar hókkani alem ólor bodnami ófan hórkot gorédde eilla alem iínoré cómazottún nelai félon sai. E WY biyari Moloi Abu Sidik ítare Rohingyattún sóbok cíka foribóu. Endilla zalem iínoré kutta kuñir fiçe fán fiça foribóu. Endilla maincóre cúororé niforot goré fán niforot gorá foribóu. Endilla maincór loi acá zawa, hána fina bon gorá foribóu. Cómazottu gína gorá foribóu. Endilla zodi cín nogorér en hoilé, e gondagiri iín nitte gorát tákibou, ahér Rohingya cómaz dhufi zaibói. Eddulla hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.